Tiprasarokbo tabuk twrwk twrwk khe thinangni bagwi sak saichung rang ajina kwbangma swrwngma nukha. Abo hai khe Tiprasani bisingo sak saichung rang ajimarok nukhe belaino bwkha swrangthai. Abo haino sak saichungno Borok Kathal amchaini Tiprasa Polet Debbarma mungwi Khumulwngo Tiprasa Juice Box hinwi khungsa dugan khulokha. Bini aro manthoknai twi kwtwi kwchang, milkshake, ice cream, aboni bisingo bo manthoknai apple milkshake, dragon fruit milkshake, mango milkshake tei teibo manthogo chocolate ice cream, mango ice cream, abono karwibo special nungjaknairok tongo. Aro bisingo wngkha Oreo milkshake, cold coffee, lassi, abo haino teibo podre pod nungjaknairok manthogo. Omo hai khe sak saichung phalnok songchamani chini dophani bagwi belaino kaham. Phaidi nwngbo salsaswk Tiprasa Juice Box phalnogo nwng phaidi Khumulwngni Dumgali hatio. Tini kha kwthar bai khulogwi rwkha kwcham MLA Biswaketu Debbarmani yaktwi. Chwng tini Khumulwngo kwtal kaisa Tiprasa Juice Box hinwi juice ni phalnok kwtal khulogwi rilaikha. Boni nokphang khe chini Borkathal amchainino, chini takhuk Polet Debbarma. Bo Khumulwngo tini bini juice dukan, juice means chini je phol tongbaimani, jemon musambi, bedana, tei nini komla rok, apple rok je natural tongmani, aboni juice khlaiwi chwng ma nwngnai o Khumulwng tei o Khumulwngo jara sebok khainai Khumulwng amchaini lukurok bebakno tabuk o Tiprasa Juice Box no kaham kaham chini pholni juice rok manthoknai. Abo bini kami hinkhe Borkathalo takhuk Polet Debbarma. Bini omono karwibo omoni swkangbo bo bini kaisa Maruti van o khlaiya koi kwbangma juice item ni juice tongo ah jaga, musambi, bedana, hinkhe nini komola, hinkhe apple, amo haino. Amo hai kheno bo bazar bazar o bini Maruti van bai phalo, aphuru nugwino ang bono belai kheno hamjak kha tei bono chwng jotono bini bagwi bo teibo hamwi bachathung hinwi chwng aphuru suri laikha. Tei tini bini bisingtwi oro Khumulwngo kwtal omo Tiprasa Juice Box khulokmani bagwi bono chwng teibo chubanai thinango, jate bo teibo chini borokno juice rok khaniwi chini sak kaham tongnani bagwi omo hai yapri semani bagwi. Agi rogo to Borkathal amchai tei Simna amchai simi juice rok khanijagwi tongo. Tabuk Khumulwng amchai bo khanwi thangwi tongo. Bahai ma tongkha? Belai kheno kha kochomo je chini je Tiprasa lukurok bo tabuk twrwk twrwk baniya khaitani, hai khe ba business khaitani, omo hai khe yapri sewi phaimani bagwi. Chwng nugo, chwng buini amchaio thangkha khe kwbangma phalnok kotor kotor naithok naithok building, chwng chini Tiprasa amchaini bazar rok hwnkhe aswk naithok taya. Phiyaba chwng tabuk chaitogwi tongo chini Tiprasa amchaini phalnok rokno bo teibo naithok khlainani. Tei chini kwbangma Tiprasa amchai bisingo romdi Ompi rogo hindi nini Soilengta rogo chwng nukjago. Chini Tiprasani amchai hinphano phalnai hinkhe buini borok. Phiya chwng tini o jaga Khumulwngo swrai swrai chini Tiprasa joto phalnok tei tini omo hai juice dukan o jaga khulokjakmani bagwi takhuk Polit no hambai rio tei thinango bo teibo bini business kaham khlaiwi omo hai sudu oro simiya nangkhai teibo kwbangma jagao Bormura rogo chwng even Agartala rogo phano bini dukan khuloknani bagwi bo chaitok thung amono chwng naio tei joto lukurokno koinai chwng o dukanni haino Coca-Cola, Frooti, haikheba Fanta rok, omo hai kwbangma juice phatarni chemical bai use khaijagwi je phalmani, nwngmani, phalmano nwngmani slai chini oro swrai swrai je pholni direct juice khaiyakoi je karimani amono nwngkha hwnkhe no belai chanai haini bagwi joto Tiprasa Juice Box o phainani bagwi, phaiwi nwng phainani bagwi jotono no koijao. Hambai. Bono kaisa chance rwdi. Bono tamo chance. Tini kaisa phalnok eba chini juice box rok, juice box mungwi kaisa dukan khulukmani. Tiprasa Juice Box. Tiprasa Juice Box. O dukano tini puila inaugurate khlaina phai tini omo hai khe nugwi belai khe kha swrangkha. Tei ang kobokno muchungo chini jara kha gwnang siklarok haino tongyaui je chuktwi chini siklarok chini Tiprasa amchaio simi phano chwng puila swkang chengwi nai, chini omo hai khe phalnokrok eba baniya khlainani bagwi chaitok hwnkhe belai kaham wngkha. Tei abono karwibo ang kobokno muchungo chini joto Tiprasa siklarokno omo hai khe sepna thang tini jodino bwkha bai muchung kha hwnkhe puila swkang nijini muchungma baino abono nango, aboni uklogo nangkha khe chini tabuk ADC o chini hapang jehetu Tipra Mothani khlaijak tongo, ah jagani hoito bo chwng nangkha khe baniya khlainairokno bwswk chwng sep rwi mano, bono ekta loan rokni sep rwi mano, omo hai khe tamo khe ang abono koina muchungo swkang abono uansukya nijini hoite jodino side khakni hoite uansugwi jodi abo phaiya hwnkhe chwng bo borokno chwng chubanai, chini prosason tongo, o jaga tabuk chini MLA bo tongo, tei hai khe chwng omo hai khe o Khumulwngno teibo develop khlaina bagwi tei Khumulwngno karwibo chini ADC area rogo khlainani bagwi je mansak chwng nang hwnkhe borokno chubanai, borok chwng bai kok contact khlai thung, chwng borokno je mansak chini tabuk je yago phan tongsak chwng borokno chubanani bagwi chwng. Khoroksa takhuk cake, bibinno rokomni cake swnamnai takhuk khoroksa Lephung amchai. Bono karwi bo tongo chini Tiprasa rok tabuk twrwk twrwk tamo skill develop khlaibaikha. Kintu borokno chwng kaham khe sep rwi maya, karon khe chini yago swi todrup chini thani khomota kwrwini bagwi agio. Kintu tabuk jebebe khe twrwk twrwk chini bubagrani no hwnsinai, chini bubagrani jebebe chaitugwi tongo. Omo hai khe jara kwrwngrokno teibo sep rwnani bagwi tei bahai khe chwng borokno sep rwi man, aboni bagwi chwng kaham no uansugwi tongo. Aboni bagwi mungsa uanama kwrwi, jodi amo hai borok tongkha khe directly chini TTAADC hapango phainai contact khlai phai thung, ang sao borokno directly chini o jaga CEM rok tongbaio, ang sao je borok Tiprasa sikla hinjagwi ang tong sana muchungo khoroksa o jagani samung tang tongwi ba ang abono koinai je chini Tiprasa kwrwngrokno norok phai oro kwrwng phai. Obo hai puila mane Khumulwngo khlaijagwi tongna hai ma tongo, tei Tripura bo, bono puila wngna hai ma tongo Tiprasa rokni bisingo. Bo bo hai ma tongkha Khumulwng amchaio bai khulogwi. Abo belai no kaham, kintu obono karwi bo chwng koyekta nukha. Jodi bo chwng Khumulwngo ba Dumala hatio khe chwng mono puila belai khe tongthogo. Tei agami dino chwng teibo kubun jaga rogo bo chini Tiprasa sikla rok bachathung abo swngnai. Khumulwng amchaini lukurokno tamo koina dukano hai test khai painani bagwi tamo kwcharmung tongnai. Belai khe hambai. Tini chwng o jaga o puilani je chwngno o phai tini o, tongmani belai khe chainai mani belai khe tasty, belai khe kaham, tei belai khe sana muchungo organic. Mane chwng je phataro nungmani abo wngkha chemical rok gwnang, abo rok nungyawi obono chwng use khlai man hwnkhe ang koinai chini Dukmali hatini tei o je Khumulwng area bai je kwrwngjak borok no chwng kunu jaga o tai tongno nwng juice rok nang hwnkhe tongno nwng organic food rok chana muchungkhe, fruit rok chana muchungkhe orono phainai cha phainang chwng ang joto o. Hambai norokno, chini media person rokno. Ang omo bai juice bai kwrwngma to bisi 1 bosor ban singya kho. Obono mane kaham kaham khai chini Tiprasa rokno khaina muchungmani bagwi se ang omo hai khe mane yapri baro ta. Jeta nwng tini ADC bazaro hoito ba ADC amchai bazaro omtwi hai khe khul paimani bahai rok kha rok ma tongkha. Ang to belai kheno kha swrangwi oro tabuk simi ang uansukmani je oro dukan kaisa khulugwi, mo hai dukan ni bagwi ta juice dukan, Tiprasa juice box je bumung obo hai khe je dukan ni muchungmani tabuk simi ya. Agini simi no jemon Agartala rogo thang khe chwng Agartala rogo simi se chwng nugo omo hai mane jemon fruit ni juice, original juice ta. Hingke chini Tiprasa area o bo ang bo khaina muchungo ta. Hingke tam tam item rok twi khlaijak? Ano oro tongo juice tongo, fruit juice, je season season ni seasonal bo fruit je tongmani abo mannai. Tei pore milkshake khaijaknai aro milkshake bo tongo. Tei pore ice cream tongnai, lassi, tei aborok omo niji ekdom saichung saichung tamni bono niji niji swnamwi kaham khe ekdom natural khai fresh khai charijaknai. Haidi jotono mane chini borok rokno ang khabai khubai kobogo. Chini o bo Khumulwngo phaikha khe ani dukano phaiwi kisa mane ekbar try khai phaibaidi. Abono ang kobokna muchungo. Nini sinimung? Ani mung Polai Debbarma, Borkathal. Nini obo dukan stall o bahai khe no naituknai o Khumulwng amchai dukan to kwbangma tongo. Oroni ani ner bai khe bo church no tongo. Tei khe ba aboni tei kaisa khe bo oil BOC. Omoni gana o no chini dui tala saka o phaikha khe nukgani ano oro flag kotorma khe no wngbo rijak. Flag rijak tongo, abo phaikha khe nukgani siri kinaro.